וזו ברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו. ויאמר אדוני מסיני בא וזרח מסעיר למו, הופיע מהר פרן ואתה מריב ובוס קודש מימינו אשדך למו, אף חובב עמים כל קדושיו בידיך והם תוקו לרגליך, יישא מדבר אופיך תורה סבועה לנו משה מורשה קהילת יעקב. ויהי שורון מלך והתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, יחי ראובן ואל ימות ויהי מתר מספר. וזאת ליהודה ויאמר שמע אדוני כל יהודה ואל עמו תביאנו ידו רב לו ועזר מסרעו תהיה. וללוי אמר תומך ואורך לאיש חסידך אשר ניסיתו במסע תריבהו על ממריבה, האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע כי שמרו אמרתך ובריתך ינצרו יורו משפטיך ליעקב ותורפיך לישראל ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. ברך אדוני חילו ופועל ידיו תרסה מחס מותניים קמאו ומשנאו מן יקומון. לבנימין אמר ידיד אדוני ישכון לבטח עלו חופף עלו כל היום ובין כתפיו שכן. וליוסף אמר מבורכת אדוני ארסו ממרד שמיים מטל ומתהום רובסת תחת וממרד תבואות שמש וממרד גרש ירחים ומראש הר הרקדם וממרד גבעות עולם וממרד ארס ומלואה ורסון שוכני סנה תבוסה לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו בכור שורו הדר לו וקרני רעם קרנאו בהם עמים ינגח יחדיו אפסי ארס והם ריבבות אפרים והם אלפי מנשה. ולזבולון אמר שמח זבולון בשריתך ויששכר באוהליך, עמים הר יקראו שם יזבחו זבחי סדק כי שפע ימים ינאקו וספוני תמוני חול. ולגד אמר ברוך מרחיב גד כלבי שכן וטרף זרוע
أفقد قوذ ويار رشيث لو كيشام حلقاف محقيق سفون ويث راشي عام سلقاف أذني عسى ومش بطاو عم إسرائيل ولذان أمر دان بور أريه يزنق من هبشان ولنفتالي أمر نفتالي سبع رسول وملي بركاث أذني يام وذروم يراشا والأشير أمر باروخ مبني مأشير يهير سوي إحاو وطغيل بشمن رغلو برزيل ونحوشث من عليخا وخياميخا دفئيخا إن كائل يشورون رخيب شمايم بعزريخا وفغاء وذو شحقيم معنا إلهي قدم ومتاحف زرعوث علام ويغارش مبانيخا أويف ويومر هشميذ ويشكون إسرائيل بيطاح بذذ عين يعقوب الإيرس دغان وثيروش أفشماو يعرفو طال أشريخة إسرائيل ميخموخة عام نشعب ذناي مغين عزريخة وأشر حيرب جاء وثيخة ويكاحشو أويفيخة لاخ وأتا على الباموثيمو في دروس